Bodhipal Bhante buro oyong, oto oto oyong. Hi lab pelung? 5-6 lakh mile morot ma bap lab pelung, hoi dongor. 1935 salot Rangamattiyat Nolinaksho Raja ghor elo. 1935 salot Buddho Mela peliye, ek sapta ragiye, ek sapta ragiye, suor huro, hoya sap, hoya ja, habinei, ta pordaunore Buddho Melat ek sat bhat habiye. Te hoide Buddho dhormo hone no mane hinei, ta pordaune Buddho mondiro salo ugure udinei, milai modde sirat madat ladi didi pakkadon. Buddho dhormo no mane hinei, milai modde sirat madat ladi didi pakkadon. Sari Lokpal debota gune hodon de, Sari Lokpal debota gune hodon de, Bhogoban Buddhore triloke pujo goron. Debedai Bormai, tar dhormo juni loyon, tar dhormo juni loyon, bekkune manon. Pittimibut jidukkun manob jat agi, pittimibut jidukkun manob jat agi, ja dhormo te manon. Sari Lokpal debota gune hodon de, Sari Lokpal debota gune hodon de, Changmaun norok jat hinei, Changma jatto norok jat hinei, Bhogoban Buddhore sirat madat mile modde ladi didi pakkadon. Sirat madat ladi didi pakkadon. Sari Lokpal debota gune hodon de, norok jat hinei. Sojjo no onei, sojjo no onei. 1935 salot mile ekjon, morot ekjon, Sari Lokpal debota gune, Sari Lokpal pele dinei, mile ekjon, morot ekjon, jagan mojjon, jagan mojjon. Siyot Arun Kumar Changma elo. O, siyot Arun Kumar Changma elo. Te dekke de, te dekke de, ta sakki duri ligi railung, ligi railung, porendi bandi hone muri jiye. Ikkene te hobor pelong, ikkene hobor pelong. Hobor piniyo, norok jat hinei, norok jat hinei. A ucche din, purnima din, kingo dinei, khema mamangi no sebongoi. A ucche din, purnima din, khema mamangi no sebongoi. A ucche din, purnima din, khema mamangi no seloi. Hette no seloi, norok jat hinei, norok jat hinei. Buddho dhormo dija jonom loi no hebong. Buddho dhormo dija jonom loi no hebong. Ama husiam dija jonom loi no hebong. Ei bottomane 2000, 2500 bojor sej gel, sej gel. Ei dede phole phole, dede phole phole, gorib guri, lorani hawani thei ebong. Dede phole phole, lorani hawani thei ebong. Bodhipal Bhante, Bodhipal Bhante, hobor pelei, 5-6 lakh mile morot ma bap lab pelung. 5-6 lakh mile morot ma bap lab pelung, bhante lab pelung. Hoi di jangor, hoi di jangor, iya, hoi di jangor. Te ikkini hobor pela, hobor pela, a ucche din, purnima din, murubbi une, headman, harbari, member, chairman, ekkana do banne une, a ucche din, purnima din, khema mamangi se hebagoi, khema mamangi se dagoi, khema mamangi se dagoi, ei hodan Bodhipal Bhante hodi jangor, bisi dine muri jidung, bisi dine muri jidung, ei hodan hodi bicches guriba, na no guriba, hodi gelo. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhante obo.